Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскоме валтӥсез бордысен. 130 покчиослы нылпи сад усьтӥзы туннэ Эгра ёросысь Факел каргуртын. Та корка пыронэз отын улӥсьёс кема возьмазы, куинь ар ӵоже. Кинъёс вузкарозы кудӟытӥсь юонъёсын? Ӧнерчиос верало, вуоно арысен куд-ог магазинъёсысь со воксё но ышыны быгатоз. Кошкись ар литературалы сӥземын вал. Вал-а та арын тодамы кельтоно ужрадъёс, вералоз Анастасия Тутаева. Ма муген ӝожтӥсько удмурт но мунё театрысь артистъёс но дасяло-а соос Выль арлы сӥзем возьматонъёс удмурт пиналъёслы? Туннэ Ижкарын элькун нылпи юрт ӝуаны кутскиз. Нуназе бере Ухтомский нимо урамын интыяськем коркалэн нырысетӥ этажысьтыз ӵын потэмез улосчиос синйылтӥзы. Шугрес учыре МЧС-лэн кӧня ке автомашинаосыз вуылӥзы. Вань пиналъёсты но ӧнерчиосты спасательёс бускель юртэ выжтӥзы. Сӧсырмон но вӧсь луон учыръёс пусъемын ӧвӧл. Пожарнойёслэн чакламзыя, тыл потыны ӧдъяз покчи нылпиослэн группаысьтызы кӧлан висъетысь. Ма муген тылпу потӥз, эскерон ужъёс нуисько. Нырысетӥ малпан — юрт пушкын пиротехника арбериосты пуштытъян. Таиз ивортонмы но герӟаськемын анай-атайёстэк кылем пиналъёсын. Шарканын соослы чаклам школа-интернатэз ворсалозы. Сыӵе пуктэт кутэмын элькун кивалтэтэн. Мугез валамон: пиналъёс нылпи юртын яке семьяын улыны кулэ. Азьло кыӵе условиосын, санитарной нормаосын потком вал, али ӧвӧл ни, уг ни луы сыӵе нормативъёсын улыны. То есть пиналъёс улыны кулэ, соослэн отдельной семейного типа учреждениос улыны кулэ по санитарным нормам. И пуктын выль пока республикалэн сыӵе возможностез ӧвӧл. Туннэ нуналлы Шарканысь школа-интернатын анай-атайтэк кылем 49 нылпиос. Куатез нылпиос семьяосын улозы. 9-тӥ толшоре 12 сиротаос выжозы Каракулиноысь нылпи юртэ. Кылем 30 нылпиос пӧлысь ӝыныез 9-тӥ классэз йылпумъяса, асьсэ понна улыны кутскозы, нош мукетъёссэ ар ӵоже элькунысь нылпи юртъёсы яке семьяосы интыялозы. Туннэ нуналлы тазьы ик пытсаськизы Дэри, Кизнер ёросысь но Сарапул карысь интернатъёс. 130 покчиослы нылпи сад усьтӥзы туннэ Эгра ёросысь Факел каргуртын. Та корка пыронэз улӥсьёс кема возьмазы, куинь ар ӵоже. Толшоре ини, шутэтскон нуналъёс бӧрсьы, юрт покчиослэн куараосынызы тырмоз. Соос понна висъетъёсын ваньмыз дась: шудонъёс но, визьнод люкан но сиськон интыос. Нылпи сад но школа вань бере, гурт улоз. Татчы кылёзы егит семьяос, шумпотэмзэс уг вато гуртоос. Нылпи сад усьтон ужрад зэмос праздниклы пӧрмиз. Садлы нимзэ но малпазы ни — «Тополёк». Татын ваньмыз туала улонлэн куронъёсызъя быдэстэмын. Эмъюрттэт сётон висъет но, изён интыос но, сиён пӧран но. Та юртлы луыса, трослы ӧжытгес кылизы путёвкалы черодын сылӥсь семьяос. 3 аресысен пиналъёс ваньзы нылпи садэ ветлозы, тямыс мурт гинэ кылёз арес но ӝыны тырмем покчиосын черодын. Тазалыкез утёнъя министерство кун эмъюртъёслы но аптекаослы эмъюмъёс басьтон ужен выроз. Элькун кивалтэтэз со сярысь пуктэт юнматыны куриз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Солэн верамезъя, озьы эмъюм поттӥсьёслэсь капчиятонъёс но луыны быгатозы, нош эмъюртъёс мултэс ужлэсь мозмытскозы. Но со вакытэ ик тӧро пусйиз, та ласянь янгышъёс понна эмъюртъёслэн кивалтӥсьёссы кыл кутонлэсь мозмытэмын уз луэ. Ватонэз ӧвӧл, аналитикая уж нуымтэен эмъяськон юртъёс куд-ог дыръя эмъюмъёсты кулэезлэсь тросгес басьто. Возён дырзы ортчемен валче унозэ куштоно луо, вераз Александр Соловьёв. Выль арысен кудӟытӥсь юонъёсын шуг-секытъёс кылдыны быгатозы. Ӧнерчиос ивортэмъя, куд-ог магазинъёсысь со воксё но ышыны быгатоз. 1-тӥ толшорысен улонэ пыӵаны кутске выль федерал кат. Со кудӟытӥсь юон поттӥсь заводъёсты но, сое вузасьёсты но выль амалъя ужаны косэ. Озьы туннэ нуналлы кылдытэмын ЕАГИС огазеям ивор сӧзнэт. Азьланяз отчы котькуд аракы бутылкалэсь акциз номерзэ гожтыса пыртоно луоз. Уж капчи ик ӧвӧл, со понна, нимаз ужасьёс сяна, кулэ на выль техника но оборудование. Для чего это всё делается? Для того, чтобы учесть действительно, сколько выпущено алкогольной продукции, сколько продано, насколько эти две цифры сходятся. Да, оборудование дорогостоящее, но оно тоже даст определённые плоды. Я ничего против бизнеса не имею, но я хочу сказать, что те маленькие торговые точки, которые сегодня на каждом углу у нас торгуют алкоголем, я думаю, что они прикроются. Россиын выль куронъя ужаны оптовой амалэн вузкарись 5 процентэз гинэ компаниос дась. Чапак соос кык нунал ортчыса выль сямен ужаны кутскыны кулэ. Нош огшоры магазинъёслы но вузкарись сӧзнэтъёслы дыр 1-тӥ пӧсьтолэзёзь сётэмын. Ужан амалзэс воштыны луозы гуртъёсысь магазинъёс но. Контрафакт амалэн лэсьтэм винаос туннэ рыноклэсь 30 процент палазэ басьто. Выль сӧзнэт та лыдпусэз кулэстыны юрттоз. Огшоры калыклы суррогат аракы тазалыкезлы кышкытлык вае ке, коньдэтлы ыштонъёс. «ЯГИС» сӧзнэтэ ужбергатӥсь дыраз ӧз ке пыры, катэз тӥяса ужаз ке, 10 сюрсысен 200 сюрс манетозь штраф тыроно луоз. Борис Петров, Роман Вагинов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кар но ёрос кивалтӥсьёслэсь кенешсэс кылдытоно. Со луонлык сётоз выль катчектъёсты эскерыны. Таӵе ӵектонэн потӥз Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев. Координаци кенешын шаерын вань улӥсьёслэсь тунсыкъёсынызы герӟаськем катчектосъёссэс пумысен вераськозы. Та дырлы пусъемын ни нырысетӥ пумиськонын ӝутоно юанъёс. Со тазалыкез утён, жилищно-коммунальной юрттэт ӧр, тарифъёс но мукет. Кенешлэсь уставзэ но нырысетӥ ужан радлыксэ юнматыны чакламын толшор пумозь, нош нырысетӥ пумиськон тулыспал котырын ортчоз. Нош али муниципал кылдытэтъёсысь кивалтӥсьёс мукет сюлмаськонъёсын уло. Трос ужпумъёс пӧлысь одӥгез бадӟымез — трос калыко интыосын секыт учыръёсты, тылпу потон но мукет шуг-адӟонъёсты алон. Службаос дасесь, организаторъёс ответственноесь, соин сэрен азьласянь учком, номыре урод уж медам луы шуыса. Праздник есть праздник, значит, дасяськоно солы, праздник со руководительёслы секыт уж. Вот, и соин сэрен ик ми малпаськом, что дасяськемын ни, инструктаж ваньмызлы каремын. Кужмоятэм амалъя туннэ нуналысен ужаны кутскизы полицейскойёс. Озьы шутэтскон нуналъёс йылпумъяськытозь югдурез 2000-лэсь ятыр ӧнерчиос чакласа возёзы. 10 шутэтскон нунал ӵоже шаерамы 1000-лэсь уно шулдыръяськон ужрадъёс ортчытыны чакламын. Пӧртэм ужрадъёсы тужгес трос калык пыриськоз Выль ар уе, чакламъёсъя, 40 000 пала. Кат тӥян учыръёсты алон понна ураме потозы полицейскойёс. Соослы юрттӥськозы дружинникъёс. Нимысьтыз саклык висъяськоз лэзьымтэ интыосын кудӟытӥсьсэ юон учыръёслы. Выль арез тужгес но витё нылпиос. Соиз валамон но, праздник нуналъёс ӵоже тросаз ужъюртъёсын тунсыко адӟытонъёс, ужрадъёс но возьматонъёс ортчо. Спорт огетъёс витё тазалыксэс кыдатыны мылкыд карисьёсты, музейёс нимысьтыз возьматонъёс дасязы, театръёс нылпиос понна спектакльёс но выжыкылъёс пукто. Нош кытчы ветлыны быгатозы удмурт пиналъёс? Удмурт театр Выль ар азьын но озьы ик шутэтскон нуналъёсы 2-тӥ толшорысен кутскыса пиналъёс понна «Бременские музыканты» выжыкыл возьматэ. Удмурт кылын представлениоссы ӧвӧл. Азьло аръёсты ке лыдэ басьтоно, Выль арлы сӥзем адӟытонэ удмурт пиналъёсты одӥг зал тыр но люканы туж секыт. Пиналъёсмес малы ке но ум дышетӥське городын удмурт кыллы. Мон сое сю пол но, 10 пол но верай ини, сюрс пол но. Вот даже интеллигенцимы асьмелэн, асьсэос верасько удмурт сямен, кыксы но удмуртъёс, а пиналъёссы удмурт сямен уг валало. Уг верасько. Ну, со, они пе понимают, что, ну, ма со, ӝыныё удмурт луэм ини со. Та вакыт мунё театр нуналаз ӟуч кылын кык-куинь выжыкыл сётэ. Буш пукон интыос уг ик кылё. Но учкись ӧвӧлтэмен удмурт выжыкылъёс, возьматонъёс мунё театрлэн репертуараз пыртымтэ. Мугез сыӵе ик. Ми тани Выль арын сётӥськом 60-лэсь трос представление. Нуналаз куинь представление мынэ милям ведь. А удмурт кылын, мон малпасько, одӥг зал сяна ми ум бичалэ. Одӥг зал понна быдэс выжыкыл лэсьтыны, ну, дуногес луэ со ми понна. Ужпум коньдон бордын гинэ ӧвӧл. Выль выжыкылъёсты пуктыны котькӧня уксё мед висъялозы, учкисьёс уз люкаське. Удмурт йӧскалык но озьы ик мунё театр удмурт нылпи репертуарлэсь уг палэнско, но соин ӵош ужамзылэсь пайдазэ но уг адӟо. Александр Бекузин, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ар йылпумъяське бере, дыр вуэ калленэн йылпумъянъёс лэсьтыны. Умойзэ басьтыса выльяз аре выжтыны, уродзэ таяз кельтыны. Кошкись ар литературалы сӥземын вал. Вал-а литература ӧрын тодамы кельтоно ужрадъёс, вералоз Анастасия Тутаева. Шаерамы та ар ӵоже литературалы сӥзем 100-лэсь ятыр ужрадъёс ортчизы. Соос пӧлын ӝыны ар пала кыстӥськем марафон «Читающая Удмуртия». Ужрад бордаз лыдӟиськыны яратӥсь трос адямиосты люказ. Ар ӵоже висъяськиз Пичи Пурга ёрос лыдӟиськонни. Одӥгез тужгес но дунъямон проектсы — «Большие самсоновские чтения». Ми со проектъя фестиваль бардовской песни удмурт кылын ортчытӥм. Проектын ещё конкурс очерков, очеркъёслы вожвылъяськон ортчытӥмы на, егитъёслы озьы ик «Гуртэ мынам» шуса нимаське, туж чебересь ужъёс лэзизы, мур пуштросо ужъёс, кудъёсыз сӥземын гуртлы, малы ке шуоно, ну, гуртлэн асьсэлэн ведь пӧртэм сюлмаськонъёссы. Ар пусйымон луиз Алнаш ёросысь Туймыйыл лыдӟиськонни понна но. Табере со модельной ним нуллэ. Татын сяна таӵе ик лыдӟиськонни усьтэмын Кизнерын. Шумпотон покчи классъёсын дышетскисьёслы но. Туэ соос выль дышетон стандартъёсъя быдэстэм удмурт литературая учебникъёсты киязы кутӥзы. Программамы то гожтэмын вал ни, вуж книга ик ужаськом вал, и чапак милемлы отчы потӥз проект лэсьтоно вылэм ини Леонтьевлэн творчествоезъя, и нылпиос шумпотыса, тани сразу туннэ татчы потӥзы, книга шедьтӥзы, выль книгаос татын вылэм. Литература ар тодамы кылёз егит удмурт гожъяськисьёсын но. Этнофутурист но кырӟась Богдан Анфиногенов «Айшет будущего» бичетсэ поттӥз. Туэ сӥзьыл Финляндиын мыным сётӥзы Кастрен огазеяськонлэсь премизэ, и как раз-таки со уксё мыным юрттӥз поттыны выль тираж. И мон вуылӥ Финляндие, и отын вал сыӵе бадӟым, туж бадӟым книжной ярмарка. Вераны кулэ, туэ литература ӧрын сётэм премиосты ньыль удмурт гожъясьёс басьтӥзы. Выльзэ, Зоя Богомоловалэсь нимзэ нуллӥсь премиез, удмурт гожъясь-тодосчи Алексей Арзамасов басьтӥз. Но палэнтыса кельтыны уг луы тырмымтэосты но. Туннэ интыязы сыло удмурт проза но драматургия. Литература туала улонэн герӟаськыны кулэ, ӟечлык кылдэ кӧня ке улыса, кызьы верало вал Литинститутын Москваын дышетскисьёс но, туж кужмо ке но гожъясько, умой ке но дышетско, эн малпалэ, потэмзы бере ик соос яркытэсь ужъёс гожтозы шуыса. Соослэн кӧня ке сыӵе шокан вакытсы луыны кулэ. Оскисько, та оглом ужрадъёс асьсэлэсь ӟечлыксэс, чебересь, яркыт текстъёсты одно ик сётозы дыр шуыса. Вуись арын лулчеберет ӧрын пӧзись муртъёс нош ик асьсэды эскерыны быгатозы. 2016-тӥ Россия кинолэн ареныз ялэмын. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Япония но Корея, Америка но Таджикистан — быдэс дуннеысь куноос туннэ дырто Шарканэ. Тол Бабай кунооссэ пумитаны кутскиз ни 12-тӥ толсурысен. Та нуналлы дуннелэн пӧртэм сэрегъёсысьтыз 12 сюрс покчиос но бадӟымъёс котыртыса потӥзы Тол Бабайлэсь улоссэ. Таяз толэзе Тол Бабаен шулдыръяськизы ини Пермь, Киров улосысь, Калининградысь вуэм шутэтскисьёс. Нош со нуналаз 1200 пала пальпотӥсь ымныръёс. Туж трос кунгож сьӧрысь эшъёсы вуылӥзы. Южной Кореяысь, Япониысь, со сяна Чехиысь, Америкаысь вал. И, ну, Таджикистан, Узбекистанысь туж трос калыкез. Кыдёкысь лыктэм куноос трос лымылы но ӟырт кезьытъёслы гинэ но паймо ке, шаерысьтымы вуэм куноосты но паймытыны резиденциын котькуд ар выльзэ малпало. Туэ, кылсярысь, йӧлэсь гурезьёс лэсьтэмын, пӧртэм выжыкыл геройёслэн коркаоссы пӧрмытэмын. Хорошо, настоящий. Вот. Может быть, в детство окунулись там или что? Какую-то сказку почувствовали вообще? Конечно, очень дом понравился у Тол Бабая. Вот и сам Тол Бабай, конечно. И вообще все, кто тут с ним вместе живёт. Единственное, не успел немножко покататься. Валамон, кӧт тырмон шулдыръяськыны но шутэтскыны вакчи дыр ӵоже уг пӧрмы. Соин ик азьпалан куноослы кӧня ке нунал ӵоже улоно пичи коркаос пуктыны малпало. Семьяен лыктын, и со домикез быдэс заселить, ну, одӥг семьяен, вообще, вить-куать адями. Отын аслаз кухняез луоз, аслаз гурез, ну, автономный сыӵе нунал но, кык но, арня но можно отын улыны луоз. Малпаськом, со сяна, нянь пыжыны малпаськом татын усадьбаын. Кузница лэсьтыны. Кылем арын Выль ар шутэтскон нуналъёсы Тол Бабай доры нуналаз 6000 пала калык люкаськылӥз. Нош вуись каникулъёсы резиденциын тросгес шутэтскисьёсты витё. Светлана Оконникова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ понна ваньмыз. Пумиськом ӵуказе огдышем дыре. Ӟеч луэ.